Den bo kas. Felis anochi, danki pa a skohe nos pa entretene bo awe djasabra tardi ku un awaseru bon dushi i par di hende ta trai ku awa. Ken asina abi? Ken asina? Ken trai ku awa awe? Ku awaseru so nan ta lanta mi sueño. Ken? Ken? Jonathan? Jonathan ku men bas? Sierto hende. Felis anochi. Rinus Mister Blue, Brown and Green Eye. Feliz anochi, bon tardi. Awe ta dushi weer ei. Dushi weer. Pa cierto hende, en berdad, de weer aki. Cierto, ta wok tambe pa colmo Argentina a gana, straño, ta p'esei awe ta cay mes, pero pa saludo pa tur e fanaticonan di Argentina. Ta e cos ei? Si, e cos ei bo manera es pa weer a cambia Straño. Contra ken? No pena ta nervioso no. Ta ta riba un wego cu Argentina perde contra Saudi Arabia. Oh. Ante awe si nan no lo gana bo mesa nan lo por Awe nan no hunga contra e Sheikh? No, nan hunga awe contra Mexico. Oh. No. Partido ta cayente. Bueno, bo sa ken e campeon mai? Ah, sorry. Men si por ta No, no, a mi pensa si, anto yo si. Mi Ah, asina. Thank you. Sí, dus awe ta tabata cayente, pero un pabia na e fanaticonan di Accra. Ok, no, ami no ta masha, bo sa, hopi hende, awe mi a combersa cu un meneer, saludo pa meneer Remy, spam, spera ke ta wak, app un bek, wak, wak ke ta scucha of ke ta wak, anto el a puntra mi, ku kon mi ta hasi tantu kos asina mi ta druk mi mi ta druk pero mi ta manage e voetbal si a pasa mi voorbij si si mi no por prat mei pasobra mi no a wak e mi no sa mes ken ta hunga kontra ken solamente no pa nada pero ora Senegal bai hunga e wega si mi ke wak. Wara, wara, wara. Explica kon di ke mas mihó. Kon di ke mas mihó. Casi sigur ta keda ta for the boys. No, it's not for the A mi boys. si pensé pen. No, mi no pensa ku no. Ta gewoon statement, gewoon gewoon om te pesten. Pasobra e awor ki e tin un hunga kontra Hulanda, right? Ah, Ja. ah, m'a konfundí. Ja, sí, ta mi kos. Ami ta gewoon Senegal, spera ku nan gana, pasobra un kaminda ku mi ta laborá a laga mi sa ku si ta nan tin ku treat mi, ta un treat ta kai, si ami si tin ku treat, mi tin ku treat dos yena. Nos lo mira, nos lo wak, nos lo wak. Yes, Mister Calmes, feliz anochi pa bo. Ah, vaya, feliz tarde nochi. Abi hasta tarde nochi pa bo. Sí, ya. Feliz tarde nochi pa bo tambe, Abi. Amrinas, nos ta bisa tranquil. Tremendo, man. Awor no, na mi na mi hak in Singapore. Pa ami, seis or di atardi ta bira anochi. Pero as long ku tin solo, pa ami ta tardi. Pues kiko pa abo ta nochi, kiko pa abo ta tardi. Algo ku tambe ta yuda brua mi mas tantu so na skol di polis, den strafrecht, seis or di tardi ta anochi. Pero den week un poquito por ora nan ta konta shitor. Awor mi sa, laga nos siempre bo tardi bo nochi na tur e, lo nos un partido politico, gobierno orgánico nos ta respeta e nos manera. Esun ku p'e ta awor ta tardi. Bisa tardi, ku p'e awor ta nochi, felis anochi. Pero e no ta bueno nos bisa nos ki ta pensa si, nos por telefòn bisa ah no ta asina, ah no ta tardi ta nochi, por ta tiene un tin mihó splikashon ku por yuda nos anto nos ta pas'é over eduká tur hende tambe. Juist, anto pa bo yama nos, eduká nos, pasobra nos no sa tur kos, nos ta kontento ku Nos por interkambiá di sabiduria. Bo por yama na ocho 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 sero nuebe seis sinku. Dus tres bia ocho sero nuebe seis sinku. Guys. Estaba ta bebe awa no. Estaba parando bebe awa. Proost. Ok. Proost. Sí, sí, sí. Awa tin? Awa tin awa, ya. Ok. Um, e siman aki, hopi bia mi ta kai ku por, of ami ta ser gentleman. Mi ta puntra bosnan kiko tabata e crecimiento pa bosnan e siman aki. Hopi kos? Si, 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 e siman aki hopi kos ta. Kere kuminsá ami? Si, Si, dal hopi bai. kos riba pecho aki. Dal bai, Hopi dal kos bai. bon. Osea, bo sa kiko bai bon e siman aki? Mi mester bisa ku tur dia mi ta tin yen koyas. Yen koyas ku mi ta skibi e to-do list. Tur un dia promé. Ok. Of si un yamada drenta, bo ta yena e to-do list dje siguiente dia. Anto, loke a mi gusta ta ku e kosnan a kana bon. Ke mi sa ku mi por a hak af, hak af, hak af, sigui hak af. Anto, koe mi tin ora djabièrnè yega, mi di, ah tata, dos kos so mi falta pa hasi. Anto a bin dos kos serka. Mi a bira hasi nan mesora, ke pa merdia mi ta ta kla. Un so a bira un koko mester hasi par di kambio, nan a bira tuma lugá ayera tardi, despues awe, pero mi ta gaña bo, hopi bon, mi tin algu bon planeá, bon botá. Awo no, no pa pusha un dede, pero djis pa pa mi bira un tiki mas sabí. Sí, mei dede. No, pasobra wak, Mi mi bista, mi vision, mi soño, mi idea, mi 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 sa ta pa mi bira un parlamentario of un minister. Anto mi ke trece e cambio. So ami ta tende yen cos robes ei fonan, yende ta critica enzovoort enzovoort. Ami ke ta e e diferencia. Ke men di e locual cu nan tin ta papiando awor kico ta lui lekker leven un parlamentario tin en ta bini trabou. Kisas antes ora no ta tin telefòn selular, so awe dia ta smartphone, por ta nan ta laga e telefòn keda ring den kantor aya, yo hende a kohe. Wak ki 24 shete bo tin telefòn huntu ku bo. Pero wak, si nan no bèl bo, nan ta app bo. Anto reklamá bo tambe ku bo no wak nan app, nan no ta nan no tin ku kuantu app, kuantu app tin, nuebe shen i noventa i nuebe plus app bo tin, e cosa no kita for bo telefon, nan no tin ku eso, nan ta ku ta di nan ta importante, ke men di bo tin ku skarmai pasa den lista i kada be, anto tin bia bo no ta keda kla, banda esei tin bia ta manera, bo sa no, di berdad Dios ta manda mi, kòrda wak bo messenger di Facebook, Oh, mi ta mira ku ya. un yofou di skol a manda un kopa mi hasi, a mi hasi presenta na skol, na skol dos dia despues. Mi si, oh, mi ta tuma kontakto, mi si, oh, man, e pa mi. So mi ta bebe si fa hopi suerte bo tin pasobra danki Dios net no bai wak e. Bo comprende? Of bo tin abo ku un hende bisa mi mester yudansa mi mi por trese kontakto ku meneer bisa mi ta suerte net no bai wak e. Anto ainda bo tin Instagram eh bon ta kaba yo. Bon ta kaba Pues e kos ku bo ta bisa ei bo tin rason. Ami tampoco no sa wak Feliz anochi Jonathan Seymour. Dus bo ta follow nos great. Un saludo pa tur esnan den sintonia, den kompania. E Bas Manuel ta tambe lo ta volg nos familia. Ah, berdad, berdad, berdad. Si, si, si. Dus e lokual ku mi, e manko ku mi tambe tin ta ku mi no ta wak Messenger at all. Anto tin ora en berdad bo ta bai wak lastima bai ruim op mi Messenger, m'a haña poko mensahe den 2020. Excuses, mi numero di telefon ta 6653108, app mi mas fácil. Rinus, what's up? Bon, tranquilo. M'a mira vida great, ma m'a mira nos staatssecretaris bin baile na Kòrsou un poko. Nos staatssecretaris, nan staatssecretaris. Sí, korekto, nan secretaris. Pero ya, laga nos bisa asina. Hup sa sa lo mi hasi, hup sa sa. Sí, sí. Mi a brinko, despues sla ta bin. Sí. Mi a brinko, sla ta bin. Despues, despues nan ta haña konan den nan kurpa, manera semper. Nan ta bin hasi dushe en despues medida nan ta bin. Nan sa kustumbrá kaba. Esun ku a kustumbrá, pero nos di trabou pa Kòrsou, nos sa di dje kaba, nos ta kompletamente diferente, dus nos ta mira kon e ta bin. Ah, den siman ki ta tin par di kos atrobe hala atenshon. Un di nan tabata riba e violensia domestiko kontra hende muhé. Ta algu ku, osea, ta no ta awor ku e kos ei ta gana, ta años kaba. Anto, ya, ami tin mi op, si, mi tin mi opinionnan tambe riba dje, pasobra violensia kontra hende muhé tin, pero tin kontra di hende hòmber tambe, tin kontra di mucha tambe, tin kontra di animal, di bestia, animal. Dus tur e kosnan, e violensia doméstiko mester eigentlik pa ami mester keda algu algemeen. Tur hende tin derecho ta liber, trankil, sin wòrdu molestiá, sin violá, sin tur e kosnan ei pa nos por por sa biba elevá, trankil. Dus e kosnan ei ta algu ku tin ku traha riba dje. Sí, mi ta bisa esaki erbij, pasobra bo ta tende nan ta bisa. Ami tin mi opinion otro. Nan ta bisa nos yu Kòrsou hòmber tin hopi, nos tin e karakter di machismo. Ta tur, pero ya por ta ku ta un koko nos a lanta kuné. Pero awendia kosnan a kambia, pasobra hende muhénan mi ke sa bira mas machismo ku nos, pero esei ta. They got balls, they got balls. Dan nan a kuminsá kambia, pero atrobe ami semper mi a bisa un famia ta konsistí di un hende hòmber anto un hende muhé. Anto mi ta bezig awor ki ta bai hopi kurso di fide, sige, anto mi ta bezig ta si si mi ta bezig ta bezig ta bayendo hopi kursonan awendia. Mi ta volg un work di sigue. Anto kada be e ta bin bek riba dje riba e violencia domestico hende homber, hende muher, anto vooral riba parehanan soltero. Anto nan ta bisa semper den tur esun ku mi ta bai nan ta keda bisa famia mester konsistí di Mama, tata. Mama, tata. Dat is e principal. Pero ya, tur be nos por e ta bai. Mi ta warda echt mi mi sia su nomber mi echt kishiki pa warda bo kabe papia pa mi hak in dus bah. Si, dus hopi e no ta bai pero bo ta hasi lo mehor pa e yu. Sa tur e kòne ta kai bai maltrato tambe no. Tene yu fe otro of yu no ta haña lokual ke e meresé na kas, bai Ines, mi skol. mag bira un tiki personal ku bo? No rari ku mi. Jesus, depende. Sí, depende. Bai nada personal No, nos ta paso eduká no, i forma. Rinus ta un tata, un tata, you are a um, alleenstaande vader, toch? Sí, mi ta, mi ta E un, yunan ta sega abo. sí, e yu ama. E dikon mi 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 ke um, mi ke bira personal pasobra nos gusta um, bisa ku ta hòmber so, um, muhé so, pero tin hòmber tambe. Pero tin hòmber tambe ta hasi e bon trabou. No, pero esei, bo a, bo ta bisa bon trabou, ami, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta haña ta ku bo responsabilidat. Fuera bo traha yu, bo tin ku kuid'é. Sí, no, pero e koi eigenlijk ta, e mester di naturalesa. Bo Laga nos hasi un otro, un otro, un otro programa, un show. Un otro programa. Pasobra, ami ta para pa derechi di hende. No pa derechi di muhé so, ni tampoko pa hòmber so, derechi di hende. Anto mi ta haña komo hende nos tur tin nos derechi humano riba mundu. Anto en bèrdat e ta bin di edukashon djabou, anto si bo no hañ'é djabou, somewhere den bo edukashon di hende, skol, bo mester e lus mester a sende. Si e lus no sende mester tin un hende den bo pacha, den bo kaminda ku pa hisa bo nivel di bida. Dus mi no ta kere ku ta hòmber so, ni tampoko muhé so, ke men di e ta gewoon hende algemeen. Anto si awor aki en berdad un hende a lanta fi soño bin bij, pasobra e koki ta existi años, ma bai koba den dje, vooral e siman ku a pasa aki, ma bai un tiki mas diep, anto ta kos di semper, no ta kos di awoki so, ta kos di semper e koe ta existi. Ok, let's move on. Mi next question ta bira, manera mi a bisa boso semper, ami ta representa pueblo, anto aki den mi ta bira un tiki advocate of the devil. Si mi puntra abosnan dos, Trabou pa Kòrsou a gana elekshon kompletamente, dus nos tin gewoon, nos a yena gewoon parlamento kompletamente ku Trabou pa Kòrsou, diesun, dies, whatever, nos ta na man. Kiko Trabou pa Kòrsou komo e minister, kon nos lo resolve e problema aki sin ke keda forever mes? Wak, na mi splika, e problema di relashon aki e ta bini dor di hopi, hopi aspekto. E no ta bini simplemente pasobra un hende a lanta, a gana di insultá otro. Anto esei no ke mende físiko, no, ku boka tambe, ku palabra tambe. Ke mende ami ta pone hopi énfasis riba e hecho ku promé nos keda na na mishimentu e hecho ku palabra, ámbos banda, no, hòmber ku muhé, mi no ta defendé niun. Pero mi ke si pa nos komprondé ku e ta bini ku algu ku kada ken i foi momento ku nan a nase e formashon ku nan a Ke men di yun gobièrnu no, meskos ku kriminalidat, yun gobièrnu no por bisa e ta bai na sero sero. So nan a bisa bo e. Pa Singapur a baha kriminalidat manera ta, ta kasi diktatorial e desishonnan ta tuma. Na Kòrsou nos ta pèrmití pa ta diktatorial. Ke men laga nos tòg buta ku nan den balansa. Nos riba un pais liber, demokrátiko etsetera, ku asta ora bo hasi un algu kastigabel bo tin derechi. Derechi na baña un korte hustu, un abogado pa defendé bo ku tur esei. Ke men di loke nos tin ku hasi anto pa minimalisá ta si di bèrdat bo ke solushoná e problema un kódigo so no ta yuda. Un kódigo ta parti di e proseso pa yuda, sí, nos ta aseptá esei. Pero bo mester simplemente kuminsá konsientisá esaki ke men di bo tin ku atraé tur iglesia aden, bo tin ku atraé sikólogonan aden, trahadó sosialnan, tur manera, di manera ku asta Gobierno por traha programanan ku ta pasa na televishon keda ripití pa hende sa kon deal ora un problema bini òf kon alehá ora un problema bini. Anto e no ta pa yuda ku e parti di violensha doméstiko so, e ta pa yuda ku violensha generalmente. Bo komprendé? E no ta un kos ku bo ta bai bisa. Mi mag kòrta bo eventjes. Bo ta kere, bo ta kere, bo ta kere pueblo. Den ki forma dan ook, pasobra nunka bo no ta hasi bon tòg. Bo ta kere ku ta edukashon, dus edukashon ke men opnieuw ontwikkeld worden, ke men. Konsientisashon e ta. So mi a tende, mi a tende un parlamentario tambe ta papia ku e asuntu di ku e di a un pais kaminda su hendenan ta sa di un nivel mas alto di edukashon relashon si si no un parlamentario di partido par a bisa koe sa mi ta manera ku ku ta bera Mi kier a toka e koe pa bisa mi pa bisa mi calm down my horses wak no tin di ke haber ku skol nivel di edukashon nivel di skol no pasobra tur hende ta rabia a manda polis no bai kai hende ku nan ta dos bia tres bia tres diploma pero komo e koe ta pasa Esei no ta un di e puntonan. Oké, pasobra e hende universitair, hende lief tambe por sali bena kas. Atrobe no, wak wak ki partido ta bin. Awor e partidonan ta kere ku nan ta elite. Kaminda ku esei no ta bèrdat. I nan ta demostrá bo falta di konosementu di bo komunidat tambe por sierto. Nos tin nos tin hende eduká aki na na so ku otro palabra bo ke bisa nan ku ah tin hopi tin hopi tin hopi relacioneel geweld pasobra nan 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 no a studia. A bo ki ta bisando ta hende bobo nos pueblo ta. Wa dado momento no e realidad ta cu e cantidad di cifras a subi den pandemia pasobra hopi hende ta ta na cas cu otro den ora nan a bisa bo un cos un ehempel pa bo sa como den mi bon ora hopi hende ta na cas no nan no a custuma cu otro den un ora den na cas e ta bin crea friccion nan bin bo sa un ehempel clave dia mi ta traha polis no riba dia di mama dia di tata Pasku, Aña Nobo, no. Ta hopi dje problema ei bo tin. Ora bo bay wak, ta kos simpel. Pasobra nan no ta akostumá ta na kas riba e dia ei. Anto esun a disi ke ta bay laba paña, anto esun di no, pero awe eigenlijk ta mi di laba paña, pero bo sa ku bo a mi laba ta laba tardi. Un bringamentu. E nan no sa ke mi splika bo. Ke men di ora hende ta papia, anto bo sa mi ta mi ta sara ku ta papia ku e kèns di nos hendenan. Den pandemia no, nan mi ke un pandemia komo voorbeeld. Mi tabata papia ku hende. E trabou ku mi ta hasi, main work, bo ta papia, mi ta papia hopi ku hende. Mi ta drenta un hende su kas, drenta ku porta den kas, bira familiar mesora, anto e hende ta bai splika mi su environment, dus einan mi ta bai siña. Wak, anto mi tabata kòmbersá ku hende, e hende ke a bisa mi ku Bo por tin tantu aña ku bo pareha, pero ta den pandemia bas den lockdown bo a siña konosé bo pareha. Mi manera, no yu, mi konosé tantu rato. Pas pandemia a kaba a kambia e rutina no. Juist, bo sa kiko wak. Normaal gesproken por tabata drumi anochi, vooral ke weer aki, drumi anochi kuchi kuchi ku otro, ba lanta mainta den ba lanta mainta den bo cloud ba bai tra. Ki ora bo sa bo topa otro bek? Den lunch. Despues atrobe ba bai tra. Por ta despues di trabou bosan tin un sport, whatever, buska yu, weet ik veel. Ora bosan topa otro bek, por ta ta nuebe or dies nochi anochi pa bole cuddle, drumi, lanta. E e riedeltje ta bai asina. Bo ta konsiente ku bo ta bisando abi? Kende no ta biba basá riba amor, kende ta biba basá riba rutina. Nan kustumá ku rutina di otro. Anto, esaki ta e kos mas prinsipal di koki ta, atrobe, ku falta komunikashon. E tur henter un base di un relashon ku bo yu, ku bo kasá, ku bo animal, ku bo kas, ku bo trabou, ta bai a base di komunikashon. Anto na Kòrsou aki nos no por komuniká ku otro mas. Juist, anto ta p'esei mi a puntra, dus anto danki pa e palabra, dus ku otro palabra nos mester edukashon, wak, mi tin un otro side job ta hasi, anto einan mi ta papia tokante edukashon seksual, anto no tin nada di ke haber bo edat, bo bo nivo nivel di sabiduria. E tin gewoon si bo no a kustumbrá di papia, bo sa kon papia gewoon over di bo feelingsnan, papia over di kos, anto einan nos ta pone kai atrabes e komunikashon. No tin komunikashon, ke mende anto vooral e koko ku bo a bisa kon den machismo, si nos ta den un kultura di ey ami ta macho, ami ta e hòmber, anto bo no bo sa bo no ta bo no bo no ta laga hende den tochi dor laga bo bo sa sinti ki bo a sinti awe dus kon bai na trabou bo sa papia. Pero abi no esei so, kon nos ta komuniká ku otro tambe. Mi ta ku ehèmpel aki tur bia nos sa bon kon sali bai na plenchi. Manda hende un grandi, pero nos no sa kon bai seke mesun hende di manera trankel bis'é bo sa, e kila mi tin koe bisa bo. Kon bo tin ta hasi un par di dia no, no gust'é, bo ta keda su papia riba dje. Anto esei mi a ripará pasobra nos ta hende sangernan kayente. Awor mi por bai wak den pasado ku mi tur esei ta un sikólogo por splika bo, un tradó sosial por splika bo tur esei, so ami no ta profeshonal den e área ei. Mas leu ku mi a gana sosiologia ke eseinan so, pero mi no ta un profeshonal den e área. Pero mi ta tuma nota ku kada bes ora nos tin ku regla. un kualke situashon, bosnan ta bai laira. Bosnan ta bai laira, nos tin ku kanga saya, redu, tira. Nos no por para na e issue, atendé e issue. Anto, mi ta mira den parlamento tambe, no. Nos ta bin pa atendé un issue na un reunion di parlamento, por ta e tópiko ta violensia doméstiko, pero mei ora promé ku e reunion ta bai na diskutí ku pleita ken ta haña esaki ta mihó, no, esaki no, esaki no, i sa menti bos tenshon a manera por di antayera ta tin tenshon den parlamento pa asuntu di biahe. Mi bai trabou di mi ta por a bai. Ta hincha mi bai, si ku e bèrgwensa ta kansa mi. Ke men bo sa ku dado momento e nivel abou ke men di parlamento tambe ta refleho di pueblo. Anto e violensha doméstiko no ku hopi parlamentario no a para ke mayornan ta tene reunion i ta no. Pasobra e violensha verbal tambe ta tuma lugar den parlamento. E ta tuma lugar den media, e forma ku ta atendé papia ku otro. Ta bisa trabou ku persona ta papia riba issues. Ta bisa bo a bisa oye bo ke papia un kos personal bo a bisa no. Pasobra nos no ta habri kaminda pa yun hende bin atendé ku nada personal di nos. Pasobra nos no ta atendé ku nada personal di yun hende. Kiko nos sa di bida privá di ken ku ta ifo nan asuntu? Nos stay pa atendé riba echonan di pais. Riba echo. Señor Pisas, mi konosé, nos ta papia ku otro, nos ta atendé ku otro bon bon. Ora mi kuestion'é ta riba su trabou. Ke tin un yu ta hasi un su propio programa na apart, ma elogi'é, mi ta ñe bon. Pasobra ta kos bon e yu ta bezig kuné, tin ora kos chistoso keseinan. Pero mi no ta krusa niun ora su e kosnan den otro ku bai ataká su yu riba algu ku ta señor Pisas den gobièrnu no ta hasi. E tipo di kosnan ei nos tin ku stòp ku nan. Bo ta kibra bo mes hendenan, bo ta trese destrukshon. Ta p'esei mi ta pidi, anto esei mi a bin ta apliká hopi mi tambe, hopi bia ku mi a bin ta aplik'é. Mi tambe ta hende, mi tambe por faya lanta bo, sí, korekto. Pero hopi bia mi ta bisa kabes friu, bo a sa bo, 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 bo kara su ekspreshonnan di bisa un kos ta bisa hopi. Bo kurpa ta konsistí di ochenta por shento di lenguahe korporal, esun no ta komuniká mi ke men, ta body language mi ke men, anto anto 20% di lenguahe verbal, kaminda bo ta papia, ke men di na bo kara no, bo ta kuminsá na kumpra un hende kaba ku bo hou den e kabes ta mira ku bo no ta no ta problema, bo ta bin busk'é ni nada, e ku bo ta bis'é kisas no ta dushi pero bo anto e ultimo kos ta bo tono, bo entonashon. Anto bo ta mira, pasobra nos ta gusta laga otro keda laf, des otro, i te kos nai, ya, mustra dede riba otro, cuidado ku tres dede ta mustra riba bo mes, kaminda bo pega semper si hende bisa, Pero splika mi señora, koi, tal kiko tal ta un kos. koi kultura, un koi kultura ku bo ta puntra hende Abo por sa, di a nai sa di unda ta bin. Di unda E ta bin di un kultura di bèrgwensa. Okay. Nos tin bèrgwensa di hasi hopi ko, wak bon no, wak wak bon ora bo bai un fiesta òf un aktividat no. Nan ta bisa, tur hende bin para meimei. Tur hende ta bin. Yeah. Pero ora bo boshi, tur hende e ora si ke ta prome pa mustra ku ta nan esun ku bo hasi mihó bada bada. Anto e ta un kultura di bèrgwensa, un konsepto robes. Pasobra ta p'esei bia pasá tambe mi a bisa, anto esun ku ke tuma mi mal te awe, pero echo ta si, mi a bisa ku na Kòrsou artistanan ku ta presentá, nan tin mas komo laga nos ta pro artistanan, sigur, pero no ta asina ku un artista ta bini manera rond polis tin ku protegé, anto anto kieme kieme esun a bin Burna Boy ku a bin mes ta trankil bo mira boshi polis ku ta tapa rond airport ki mi kier a bisa ke siendo e mensahe yega ku bo ta un ehèmpel meskos ke parlamentario meskos ke minister bo tambe ta un ehèmpel pastornan ta ehèmpel jefòu skolnan ta ehèmpel artistanan ta ehèmpel anto ta nifiká e ora ku imposibel esun ku ta den lus negativo tin ku haña ho mas tantu atenshon ke esun ku ta esun ku ta hasiendo kos positivo. Esun ta tuma su tempu skibi un kantika edukativo, ta haña lus, pero esun bin kanta bosh palabra malu ta haña mas atenshon. Anto semper a bisa kosnan ei ta nos mes ta laga nan sigui bai asina. Anto tiki tiki mi a ripará bou di hopi dje foral e genero di rappernan, anto un aplauso pa hopi di nan, mi a ripará ke mensahe yega, bo ta ripará nan presentashonnan, nan a kuminsá konsentrá riba stage performance. Ke ke esei ta kaminan kon nan ta duna aktuashon riba stage. Wak ku nan ta baila ku hende muhé un tiki sexy, Bo no por kita ku aki hay dos palabra di ku fuera ta kai e ta parti di e kultura di rapper ei. Mi ta komprondé tur eseinan, pero fuera tin kuenta di tiramentu ku konai, sorry, mi bin for e polis, mi no ta tolerá e tipo di kosnan. Bo yu sirkunstansia, anto nos mi no ta permi akinan, sorry, akinan no ta Santo Domingo. Kisas hende Santo Domingo sinta mal mi bisa ku e awor aki, pero no ta kaminda ku hendenan ku ta bini ku supuestamente rapper ku kikiu tin disidí riba politikonan. Aki no, sa no ta kaminda robes. Te bo ta mira te na unda e violensha domestiko a hiba nos, no? Na violensha general, anto na el a hiba nos na e parti kaminda ku ta depende kon bo ta permití, asta industria Zeeland, violensia ku animal. Bo comprende? Pasobra ley den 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 strafrecht e ley di vernieling um um sub um dos e ta castiga bo si bo si bo maltrata un bestia. E ta castiga bo so ma yegi sera hende riba esey. Kai dici ke ta kaba ku chuku machete gewoon pa pret. No bo kabes por ta bon. Pero e tipo di kosnan nos tin ku adreseer nan bo por buta un kodigo pero si bo no hasi otro kuné nan e bisa por ehempel mi sa ku ministerio publiko a saka un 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 komunikado interno anto kaminda lo bisa ta atendé e asuntunan aki mesora anto tin un par di aña kaba awor aki ku kuerpo ta atendiendo so ta tin un kek tambe nos ta papia di machismo ta tin un kek ku hende muhénan ta buska problema dal hòmber hasi enko ora hòmber dal nan polis a yega polis a sera e hòmber bai kuné despues di investigashon bo ta tende nan laga e hòmber bai kaba bo ta bisa ta dikon so loga ora bai tende hòmber su banda ora hòmber bin su abogado ta resulta ku te ta víktima awor e kos a kambia masha dia ta detené tur dos si tur dos a dal no a bringa nan a dal otro ta detené tur dos bo por a mira mesora e ora tambe kon e sistema a kambia ku den e parti di hustisia nan a yama nan si ta promé bia nan ta bai den wura ku ta hustisia rápido ta atendé ku nan mesora e ora i pa wak cosa bo ta haña un oportunidat pero hoy ki sierto kondishon. Rena su pregunta. Na Kòrsou ki tambe nos ta nos ta gusta ora nos ora nos rabia nos ta pèrdè e sa kabes emoshon ta lanta pèrdè rason. Awor tin e tin un kos ku hopi mi ta mi ta mi ta por mi ta bai na un kaminda bai un toko chines unda ku ta skol tene nan ta geneig pa bisa mi ta tira bo mata Si ke bo a pampa ku mi, ta tira bo. E kos ei no ta strafbaar òf ta kastigabel. Korekto. Kon bo laga ta kastigabel? Menasa e ta. Korekto. Anto si bo yama polis bin, polis bin einan na e hende te e ora i polis a detené e mesora. Pasobra ta e ta e ta heter ta situasi, algu ku a kaba kaba di tuma lugar. Otro ta, bo por bai wak di polis entrega bo keo, anto e keo e ora bo entreg'é e ta pa Ministerio Públiko, no por hende konfundí bo. Anto bo por keda chèk semper no ku polis, bo por chèk ku Ministerio Públiko kon a para ku bo keo. Nan bai detene hende si of no bai atende. Ke meni? Si, korekto, asina ta. Si, no, mi ta, mi ta puntra pasobra hobennan awendia dor bo a kaba di bisa tin hopi kantikanan violento, di tira bala, kiko, kiko. Anto nan ta hasi algu inkonsientemente ku e e komunidat pasobra nan ta bezig ta papia ku nan por ta nan sa mes kiko nan ta bezig ta papia. Anto, ya, esaki ta parti di wak gobièrnu por buta hopi kos, pero e edukashon mester bin di kas tambe. Anto einan nos tin ku focus tambe riba mayornan ei. Pero tur e kos einan meneer bo bisa tambe hopi bon, e ta di link na hopi kos. Pèrdement di trabou, no tin sèn na kas, famianan ta wòrdu kibrá dor di Bida sosial ta bai atras. Hopi kos bai atras. E kon ei tambe. Pobresa no abi? Pobresa. Pobresa ta bai, e ta algu Na Kòrsou ki e ta bezig ta lantando, lantando hopi grandi anto atrobe mi ta kohe un ehèmpel, nan ta sera refineria Isla awe ku mi ta bisa hopi hende a pèrdè trabou, hopi hende ta dependé te ainda tin te dia awe ainda un hende ta nos a tin un programa awe ku nos presidente di partido Michael Martes over di refineria Bo ta referí awe meinta sera AZ no? Korekto, korekto si. Anto Ta tene a yama mi sa Merinas bo tene e kos ei bon pero dikon dikon nan no ke habri luga nan ta keda ku speransa ku e luga ta habri anto nos tambe ta keda ku speransa pasobra nos trabou pa Kòrsou tin nos plan nos tin manehonan pa nos por draai e refineria anto sigur ku nos presidente Michael Martens ta master den e kos ei des ta kosnan ku nos ta trahando riba dje pa keda forma e pais pa nos por sigui. Ok, si mi puntra boso asina aki, anto no ta papia na malu, pero osea ami ta nos mester ta gewoon transparente na e pueblo. Ok, e hendenan ta puntra bo si rafineria ta e habri, right? Mi tabata bezig ku algu, dus mi no por a skucha e entrevista di Michael, esei ta bin mas anochi. Si mi puntra, kiko ta e ko, ke men wak, bo ta bo ta duna e pueblo un falso hoop, bis'é ku rafineria ta habri, pero deep down si un hende por pensa een en een is twee, e ta mira e kon ta sosodiendo, kiko ta e kos ku, ke men ki tin ku sosodé, ki ta Wak, pasa? e kos ta hopi simpel. Refineria, e forma ku kosnan ta bayendo kada bes, kada bes, kada bes e gobièrnu anterior, anto despues e gobièrnu awo, Nos ta mira un lus na horizon. Bon, ke mi ke topi abri kende nan anto. Ora bo dikon? Dikon? Pasobra gobierno mes a bisa bo pueblo, e gobierno ku abo a vota skohe buteinan ku yen speransa, a bisa bo. Ke no ta bai papia nada mas den publisidat, mi mende, no ta bai papia nada mas pa abo, di pueblo pa pueblo, huntu ku pueblo, no ta bai bisa pueblo nada. Dado momento, pasobra el a primintí bo un par di bia yen fecha, el a faya tur. Te no, ta foi januari, despues mei aprel, despues juni nos ta entrega yabi. Bo sa wak e palabra no ta ami, ta minister presidente bisa ku nan na plan di televishon, Tele Curaçao. Anto despues, awe nos ta na dezembro, mi no sa ke luna nan schuif, por ta luna nan schuif, por ta dezembro kuminsa por januari, mi sa, bo sa splika mi wak. Pasobra mi no sa. Anto, dado momento abuelo bisa bo, abuelo sali públicamente bisa bo, no ta bisa bo nada. Tin henter un diskushon na buelo bai, henter un kos, tin trabou ku Kòrsou keda ketu ta awe, awe presidente Michael Martens a sali splika pa riko pone pa rende para ketu. Manera ku esnan ta bai, nos no ta mira ku tin lus na horizonte, pero nos ta lamentá, nos ke si p'e habri, nos ke, nos tin hende ku sèn, krudo, ku tur kos, pa tuma lu pa esei tuma lugá, pero ya bo mester ta boso no tin trabou pa Kòrsou, e e bo haña espasio anto ora ya no, ya chup'el en be. Tin un oyente ke nan, Rensley Barbara, e ta komentá, e ta bisa, Refineria no ta bai habri mas. Esei ta un bèrdat. Nos mester mester papia sin miedu di bisa si. Nos ta laga personanan ku ta negoshá awor aki e gobièrnu sinta ku no ta bisa yu hende nada, nos ta laga pa nan bis'é. Nos ta djis bisa bo ku manera nos ta mira e kosnan awor aki, fo'i dia nan a kuminsá kana bin di akinan, nos no ta mira lus na horizonte, enton nos ta orgániko, nos no ta bai hasi popularidat ni nada. E ta un notisia no dushi, un bek bo ta tende esun den gobièrnu sali bisa si esunnan ku dia ta sera laga nan, nan a bisa bo sa. Ma e úniko kos ku a keda nan pasa awor aki ta ta paso Bo mester tin hende ku sèn pa kuminsá. Ora hende no tin sèn, nan no por yuda bo. Nan ta bin ku un monkey move, move straño di un ko un barku para na belo bai lugá ta pa paga debe. No, no di nos. Debe di ku PDVSA debe otro pais na Panamá. Korekto. Ke men di ora ta tuma, ta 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 usa nos den ko un ratu, dal bai. Anto bo sa kita koe matris tu? Bo sa komprendé bon? Ku na final mi tin miedu, mi tin miedu ku en bes nan habri refineria nan ta habri un parti di un òf dos jetty. Tuma bo hasi, gaña tuma un par di hende, pasobra ku ta e chòk nèt aski dos ai nèt trae lombi di elekshon, anto ora ku bo a tuma bo hasi atrobe, anto ya pues bo tabata mester papia muchu. Wak, laatste Mathilde Steven Martina ta papia over di e ta manda un karta pa Ministerio Públiko. Venezuela pa e barko. Awor miyo e keda ketu, pasobra ta nos tin ku manda un karta p'e ku Kiko nan pa koalishon e tempu a negoshá? Unda tur e sènnan a bai na tur e due diligence? Ku kiko? Sinta ku ken? Ku clash? Ku kiko? Ku kiko? Unda tur e sènnan ta? Mi ta kòrda e tempu ei, bo sa Rinos, si bo bai laga nos e tempu ei mi ta, nan ta yama mi oposishon den koalishon, lo sali mi a sali bisa señor Rhuggenaath ku clash a crash, promé ta tin esun motibu ku tur mi a bisa nan niun no ta bai logra, mi esun no ta kere mi bai wak riba mi página di Facebook Wak e fechanan kaminda m'a traha mi videonan bisa ki ta i pasa prome ku señor Rhuggenaath bin bisa boso den pueblo kifo ki ta i pasa. Anto el a asta kontestá un karta di mi ku m'a manda p'e masha lieme el a kontestá e karta ei a bisando ku den e karta mi ta haña rason riba tur e puntonan ke mende pa boso a komprondé ku fo'i trepan e planta ta pa e refineria no habri. Pero e persona ku pa mi discorda Refreská. Sorry. Refreská. E memoria. Fe na aña 2010. Fe na 2010, ku slotverklaring, ta pará sierra di refineria. Taran! Klabe. Fe e tempu ei, dus no ta kos nobo, no ta un kos nada. Nos ta bezig fe 2010 bai ariba den un Eigenlijk algo ku nos no tin sigur di dje. Esun ku a traha na refineria Isla sa bon bon ku tabata un par di aña ku nan ta buska un operador. Mester firma kontrakt nobo. Nan no ta firma ku Venezuela. Gobièrnu no ta konfia gobernashon di Venezuela, siendo ku de dje nan e krudo ta bin. Ta kiko a pasa ku nos mester bai buska un operador? Te na overseas, siendo Venezuela ta mei ora pa e nos costa kinan Un cu cualke mambo. parti. Señor Jean Rhuggenaath ta lanta bisa con weg ke cu ta Guaidó ta presidente. Bo no ta tin nada di mete. Bo tin cu keda afó, laga nan ta cos di nan pais. Kin miti cu ta mete cos di nan pais? No. Bo a bay confia Hulanda, cu Merca, pa nan bisa bo, no, ser'é. Bo bisa nan cu ora bo sera, ora bo ora bo kibra relacion cu Venezuela, di unda e crudo ta bin? Mi pais ta e sufri. Bo a pone componente uno riba nos gasolin, nos a pone componente dos riba nos gasolin, awe tei nos gasolin ta alto. Anto te ku pueblo a lubida ku a buta e dos komponentenan shona ainda boso ta pagando pa e dos komponentenan pasobra e gobierno dje tempu ei kera plis Hulanda ku Merka. Un bia Merka bin ku un boso ta kòrda e palabra waiver laga un barku drenta pa haña petroleo pa asina supuestamente nos nos pasobra ora petroleo drenta den mes rafinaria ta rafina anto nos preisnan por keda abou despues nunka mas ke men un sèt di traidor e gobierno hulandes un sèt di traidor e gobierno merikano tantu por di nos ta bende nan tereno pa pa rèk kònsul merikano anto ora mes ta tin barku ta sòru Merka ta sòru pa barku keda drenta kinan. Korekto. Anto no lubida no, durante tempu di sieramentu di refineria nan a buta yen di e e petroleo ku ku los petroleo krudo e sobrá produktonan ku ta tin nan buta nan riba veiling tambe riba benta den korant nos tur por a mira benta di kiko benta di ki unda tur esei nan ta. Anto nan a paga e trahadónan e transhanan Anto despues kos a bai pega. Sho nan wak, ta kon ta e politika tradishonal a hinka nos den e kos aki, pasobra nos sa kon hasi. E men konseheronan, ora ku bo kita un a bin, loke esun ku a bin e meta ta den e men tim. E men sho nan wak, nos ta un pais chikitu pero mester di sanger nobo. Nos tin yen sangernan nobo ku a studia afó, ku a ku ta trahando afó, ku tin eksperensha internashonal i kontakto internashonal. Na momento pa nos yama nan bin kas bisa nan ban buta e lugar na ordu. Pensa lokal, nan ta bisa pensa lokal pero aktua global, ke men aktua na nivel di mundu. Anto e kesunnan tradishonal nos no ta yegando einanan. Pero e kos aki tambe no, anto pa pa nos papia na radio aki tambe, e kos aki tabata pa interes di grupitonan. Ai si. Pasobra wak den den Handelskade awor ki tin dilanti douane ei, tin un henter un kompleks traha milionario. Ki bo ta kere ku e kos ei ta? Ku ta parti di siere di kos pasobra ki bo ta kere bo ta traha un hotel kompleks ku hende milionario so bo bai, pasobra no ta pa e yu Kòrsounan komun mene ami asina aki. Pasobra ki bo ta kere? Nan ke mira barko di petroli drenta sali einan, pasobra nan ta nan plan kaba. Hendenan na Blue Bay tin nan proyecto milionario nan ta bezig ta traha. Ta kico ta kere? Hende nan ke holen tiki huma di di refineria nan no ke. Pero e kone Pero yun djende nan no por haci nada si nos tin gobernantenan stabil. Esey ami por papia di experiencia. Bo a bini tende semper nomber di kende, kende cu kende cu yen coye hende. Ami tin cinco aña awor aki den Berkeley dia mi ta ta den den parlamento joven, mi a yami cu nan nunca. Anto awor aki cu mi tin cinco aña den e Berkeley Tampoco, pasobra nan ta henai, nan ta kens, nan ta studia wak ken ta debil, ken ta swak, ken no no tin kurashi, anto ta seka e hendenan nan ta bai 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 e tipi politiconan nan ta bai seka dje. Nan ta bai seka esnan ku nan ta mira ta fuerte, stabil, tòg? Anto naturalmente bo ta yabri ori ku ku ya mi mi tin ku bisa no si e politico swak rònt ta kanta mi nan men konse nan men nan mester ki nan ta para pensa. Anto pasobra ki ta tristu Pasobra bo por a bin den nan. O pasobra ki ta trist bo por a bin ku hopi plan. Ok, bon, por ta e e polushon ta otro, nos tin ku renob'é. Nos por bisa asta pa draai e pis hasi mas efisiente. Nos ta kuminsá kue plantanan, kuminsá buta nan na Bullenbaai. Buta nan na unda. Dus tiki tiki hasi algo pa mehorá e kos, pa e paisnan bai dilanti, pero no bo ta sirbi un grupo di interes di sèrto hende so. Anto siendo ku nos ta Mas hende na Kòrsou ta seta te problema di henter e kos ki anto atrobe trobe ta bisa trabou pa Kòrsou ta bin no pa un grupito, trabou pa Kòrsou ta bin pa Kòrsou en general. Tur hende ta haña derecho di biba, tur hende ta haña mester di un trabou ku ku e por kria su famia, tur hende tin derecho di ta liber, tur hende por ta hasi lokual ku un hende humano mester supose hasi. Ku regla di mes, ku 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 lei, leinan fuerte ku tin ku bin, pasobra tin hopi lei wantá tambe, anto Reina Stan por bisa kuantu lei tin wantá ku nos por drecha, leinan di kuido di mucha, leinan di gezag, tur e kosnan ei tin ku kambia na Kòrsou ki pa nos por biba mas mihó ku otro. Anto ora bo ta hasi bo lei ta prioridat, no ke men bo tin ku buska bo listanan, hinka nan den un kamber, bo ta bisa nan esaki ta esun nan prioridat traha riba nan. Anto esei nos no hasi na Kòrsou ètòl, den pais Kòrsou tampoko nos no hasié e último dies, diesun añanan, diesdos aña nos no hasié. Anto awor mi ta bin pa teno, henter e wega di bin ku un teno for Hulanda, nan di no tin tereno bashí rondó e refineria ta pa teno eksplorá ki tin rondó einan. E koe ta ta parti dje plan ku ta sera refineria, anto di mes nan e dunga ròl tira santu den bo wowo. So ki ora ku a puntra teno, pero ki bo san ta hasi? Teno mei kontestá mi, Den Renaissance Hotel TNO a hasi presentashon pa puntra nan. Pero mi ta mira ta kiko precies boso ta hasi, nan tampoco sa. Nan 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 tampoco sa, ta nan tambe ta experimenta. Ke men di, ke men atrobe nos ta bezig ku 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 kosnan sin destinashon. Mi a bisa nan wak, mi no ta kontra desaroyo, mi no ta kontra inventá kos nobo, mi ta juist pro. Pero mi ta sinta wak anto ta kiko boso ta hasi. Te awe TNO ta sin logra net net nada. Fo'i tempu riba na TNO ta. Awor, e nan mes no ta realisá, e gobernantenan anterior, nan mes no ta realisá ku ta gewoon hut sa sa nan ta bezig. Abi, den parti polítiko ta gewoon bobo, sorry. Ta bobo nan ta. Sorry, sorry. Bo sa ke te kos Nan no tin kurashi, nan no tin kurashi. Nan ta sinta laga, wak, nan sabi kon e pais ta funshoná. E hendenan ku influenshá nan, ora nan no pega ser polítiko, bo sa ser ken nan ta bai? Nan ta bai ser seke consultant òf seke konsehero dje minister. Bo a komprendé? Anto e minister mester kòrda tur konsehero ku te ta minister. Te ta lider. Ami ta lider. Mi no papia di bòs. No, bòs ta otro ku bòs ta hopi negativo. Liderazgo ta otro ku for un adoño. Anto ora bo ta lider mi ta bisa bo no ta existi ku mi ta pidi bo konseho bo ta traha un konseho pa mi. Bo tin ku traha tres. Anto ki ta pasa ora e hendenan ku ke otro ku nan fluister den orea dje konseheronan ku konsultannan nan ta bin bisa minister ah si pinta e masha bunita do minister ta bisa mi yama nan bobo. Ora ku nan no tin vision, ora nan no sa unda nan ke bai, nan no ta plan, ora ku nan mes no sa ni akuerdo gobernashon pasobra no ta nan a trae, ta otro hende trae akuerdo gobernashon pa nan, nan a firma eso sin lese, anto ora bo ta yabu klaramente ku ku hende ta bin fluister ku nan orea, nan ta bisa, ah si, bo idea, lo gata hende a traha un plan pa bo bai frakasá. Bo komprende? Anto esei ta pasa. Mi ke kòrda un rato riba nos kolega, amigu, ku awe no tin mas huntu ku nos, señor, ke en paz deskanse, Almir Godet ku a bisa mi diferente bia, Ta manera kos ku nan a traha un konstrukshon pa Kòrsou muri. El a bisa mi na hulandes, di komi un sterf uit konstruktie. Ora bo mira kon nan ta kibra refineria, ha? Ora bo mira, anto den komparashon ku Hulanda no, esei e ta referí na dje. Gobièrnu hulandes, kòrda bo nos ta bisa tur bia nos ta kontra yu makamba, kontra yu hulandes nada, ta gobièrnu hulandes ta nos issue. Bon, anto nos ke bisa hendenan, Na dado momento, ami ta komprende tur hende nan pensamentu, ami tambe ta un siudadano ku biba akinan, ami tambe ta paga, mi ta paga impuesto, Dios di ta basta. Bon, anto mi ta mira hende ta dispidi, despresiá, hiba e pais den mal direkshon, anto ke sa ku mi tin un sinta ketu. Mi no ta hasiel, mi no ta hasiel, lo mi no sinta ketu. Keme pa nos komprende ku ta kibra nos refineria den konkordansha ku gobièrnu hulandes, gobièrnu hulandes ku nan interes ku gobièrnu merikano, a, dja e bandanan Knops ku no tei mas, pero ta manera ku ke tei, pasobra bo tin un un lei di topinkomsten ku na Hulanda mes a dura masha hopi pa nan a bin kuné, anto na final, na final el a bini, banda di esei tin ora bo tin yama hende bobo pa bo haña nan atenshon, tin ora bo tin yama hende bobo pa bo haña nan atenshon. Bon, no komo ningan hasi, pero tin ora bo tin ku hasié, pasobra te sea pasa, so no bo ta kona tino a pasa. Wak rapòrt di Algemene Rekenkamer, nos a bisa bosan, pueblo, nos a bisa bosan ku tende, e ònderstan tin ku subi. Awor ku islanan bes ta subi di nan, tur hende ta subi di kaminda, rònt mundu tur hende ta subi di nan, awor si tur hende ta bisa, ah si, mester subi ònderstan, mester subi lei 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 di di sueldo minimo, pero nos a bisa bosan for e promé ku elekshon, bosan kere nos, Tòg, awor ku nos a bisa bosan ku tin 350 mion di Transparency International, nos a mustra bosan, Rapòrt di Algemene Rekenkamer ta mustra bo awor ku tende ruman ta hopi sèn a wòrdu dispidí. Parlamento ta den siman ku a pasa ei. No ta nos, ta un rapòrt, pero nos a bisa bosan kende no bisa mi sinta ketu, yo no un TPF bisa mi, un tiki, no, basta ku abuso, un pueblo ta ora di boso no tin sèn. Bosan sa kita siña tristu? Por yuda nan di understand, pasobra awor no mester bai fia sèn, mi ke men no fia, no mester tuma sèn for di un otro ministerio. Unta ami ta e minister aktual di SOA, señora Larmonie a saka un komunikado tres siman pasá, anto el a bisa ku 200 di e 1.7, skucha bon, 1.7 miliard ku ta bai na supsidio, anto ku a bai supsidio den 2019, 256 miyon, skucha bon, 256 miyon, segun rapòrt di Algemene Rekenkamer, Kontrolaria General, no tabata tin mag di haña supsidio. Bo sa sa kuantu pa ta kuantu sèn mester pa yuda e 8800 kobradónan di ònsan ku nos ke duna 1100 florin shonnan? Bo sa sa kuantu ta sali? 117 miyon. Ke men si bo kohe 256 miyon kita 117 miyon, si bo mira 110 ainda ta sobra 110 piku miyon. Anto di mes nos a bisa ku nos mester bai e lèsnan, prepará nan. Anto ora asina aki lo lo tin hende pa traha na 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 sandals, ku sandalia, ku slòf, ku tur ta biniendo awoki, pasobra nos lo a prepará nan kaba. Anto lo tin hende pa traha den konstrukshon. Sera hende tuma bo sa hasi. Kaba yu hende no pidi mi papia trankil pa pa mi komprondé ki ta pasa ifó. Pasobra tin par di polítiko ku ta ten un tempu nan hasi basta ku i bobo. So nan no traha pa ku plan ku vishon. Ta por nada algun a kai sera ku nan ta korupto, ku awe kada bes ku mi bai IPCO mi tin ku haña tende ku politikonan na entre otro Kòrsou ta korupto. Kaminda mi tin ainda, ami sigur no a horta nada. Banda di esei tambe, no, no mi keda splika na mi. Banda di esei tambe, so mi ka yega un kaminda, mi ka yega un kaminda. Banda di esei tambe, bon pa nos realisá ku ta di bèrdat nan ta traha un konstrukshon pa mata nos. Anto e politikonan na Hulanda bisa mi, Ora nos politikonan bai ariba nos ta sinta ari kikikikakaka, nos ta bisa na kon nan manera mi sta. Nos a bisa na kon nan manera mi sta, si mi bisa nan mi ta papia papiamentu. Anto mi ke bini riba un otro parti, si esaki tambe ta bini, anto trabou por ta un tin atenshon p'e. E asuntu di kuenti hasi manera kos ku hende no tin gender. Hasi manera kos ku e muchanan ku landa awor, si e personan ku ta wak tur kos for Hulanda, nos ta wak tur kos for Hulanda, ami tambe ta vòlki ta pasa enan. Bon, anto den trabou pa Kòrsou, nos a atendé punto a bin dilanti kaminda bo ta mira, ya kaba tin kuenti den bo pasport, un ta bisa, un ta bisa ki sekso bo ta, ku ta hòmber òf ku ta muhé òf ta ki bo ta. Anto nos, anto na, anto Hulanda, gobièrnu hulandes ta bende nos e kos ei komo si fuera ku ta, pasobra nos pasport ta maraya, nan ta p'e un saludo pa esunnan, señor Román Leeflang ku di no, si bo bai den bo mes bo ta pèrdè bo pasport, asina manera. Señora, si bo mester pasport, bai Surnam. Bai Surnam bo bai buska pasport di Surnam anto. Bo komende pasobra awendia nos pasport ta maraya na un beki boso a yuda kuminsá haña pasport kinan kaminda ku un ta un tin para ki sekso ta pasobra mester lag'é abrí awor nan a bisa boso no ta bèrdat ke koe ta beyendo bon na Hulanda bon ora mi ta taya nanan na su investigashon anto nan a presentá e resultado di investigashon boso a sa ke resultado ta boso ku nan ta koe satan bo nan no ta koe Dios bon o boso a sa ke resultado di investigashon ta E investigashon a resultá ku e muchanan ku na lagere skol pero tambe middelbare skol ku ta bisa ku nan no sa ki sekso nan ta ainda, nan tine dos, nan bida ta dos bia mas duru. Pasobra esunnan ku si ta bisa bo, mi ta hòmber, mi ta muhé, a bira ta rechasá nan, tenta nan, oprimí nan. Tin esta mucha ku a mata kurpa. Ta mester stoi bende nos un kos komo si fuera ku, ah no, na Hulanda ta normal awor aki ku muchanan sa ki. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Bon pueblo, bo ta paga mi pa pa wak con pa bo, wel mi ta haci mi trabou. Anto abe hopi palabra si. Dennis, tin un oyente ta puntra, si, tin un oyente ta puntra ki bosan por bin cu un ley cu mi por cambia mi edad pa mi cumsa cobra pensioen. Pero te, pero te cosa, mi por comprende esa pregunta. Mi tin noticia tristo pa esi. Señor of meneer, meneer no of señora? Meneer. Ah, meneer, cu ni mi a yora. Bo sa, mi por comprende, pero mi tin noticia tristo p'e. Meneer, ultimamente, ki ora cu e edad di pensioen yega, e pensionado ta para mane Juliani Martina na lia. E ta para nos start, nan ta core core yega edad di pensioen, ora nan yega finish line, nan dal e finish line mas patras. Ke men, meneer, mi no sa, mi no sa cu e cambiamento di edad ta yuda bo. Of bo ya, mi tin ke lobo, bo cambia si e shen nan. Pasobra ya bo sa sigur sigur bo yega finish line. Anto, anto mi ta haci joke e cos, Pero mira, e te sigue pasando. Anto den e plannan di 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 kiama e bendito koko nan kere bin kuné koko ku yen koi. Sí, Nan pero kere hasié, nan guarda, kere hise guarda, da guarda. pa tantu. E lokual ku mi kier a puntra bo, ami gusta laga hende kabe papia. Anto ami ami trabou por a bin ku un plan pa bai dati penshun. Den e lei di onderstand, bai wak nos Facebook nos a bin ku un plan kon ta bai. Renos, listen. Tur e kosnan ku trabou pa Kòrsou tin ta papiando. No, tur e kosnan ku trabou pa Kòrsou a papia. Ta pasando, no? Juist. Einan mi ke yega. Pasobra bo a no bisa un par di kos awor ku ami ta pensa. Wak nos videonan di kampaña riba nos página di Juist. Facebook. Anto Bai si wak nan. hendenan ki no tin un planning, nan no tin, nan no tin un plan, nan no tin un agenda, nan no tin un kon nan ke den kuater aña Nan yega tin un na. plan. Minister Silvania Capitán a pega tur kopa nan. Esei ta plan kabe ta bai laga nan manera pan di Shartima hasi. Juist. Nan ta pasa un rato derecho na nòmber, derecho na CV, Juist. despues bai laga bo para desampará, Ja. anto despues bo ta tende nan bai Beren Point òf nan bai traha na Banko Sentral premiá dor di Hulanda. Kon nan ta pasa? Ja. Awor tur loke trabou pa Kòrsou a bisa, ta bisando, i nos tin mas pa bin aden, ta parse manera ta copycat tin. Awor, papiando asina aki ku nos radioprograma Edukando ku tur eseinan, Hendenan ku ta bel nan nan ta copycat pero bo no sa paso si bo tin un don e kos ei ta di bo bo por copycat mi pero lo bo no por imita mi nunka di bo lòk zòlse di. Awor e lokual ku nos ta papiando e lokual ku nos ta mira e lokual ku nos ta. Vociferá e lokual ku nos tin i ku nan ta bezig ta copycat. Na momento, so nos no ta den gobierno, nos ta den oposishon. Parlamento, oposishon, si. E lokualnan ku nos ta edukando pueblo kuné aki, no? So, esei tabata lokual ku mi a papia siman ku a kaba ei den mi komunikado i den prensa. Pueblo tambe tin su responsabilidat. Ke men di, bosnan a vota pa poko hende sin plan, poko hende sin sin vishon, no e partido, pero sin ves visi. Nan a vota pa slogan, nan a vota pa plan, nan a vota, no, nos no ta nan, nan di ya e vota bon. Juist. Awor, kiko ta pueblo su responsabilidat den tur e kos? Ok, pueblo tin un responsabilidat. E responsabilidat di pueblo, no ta bèrdat ku pueblo tin un responsabilidat ta kuminsá i kaba na elekshon so kada kuater aña. Nos tin ku kibra ku e tradishon ei. Bon, pasobra e ku yama huzamentu di pueblo. Un dia di elekshon, komo ta bisa Rina? Si, si un hende ta bisa no, e kos ta nos ta vota pa esun ku ta bin primintí nos kos ku kos ta bai drecha. Ta p'esei nos ta vota pa nan. Wak, anto awor ei, Pero nos no akshon no. Akshon ta bal mas ku palabra no. Ku tur respeto, wak, ku tur respeto, mi tin ku un ehèmpel hopi kla. No, pero warda mi na nos. Un saludo pa e señora ku ke keda anónimo. E desiki awor ki ta asta sensia orgániko tin. Ke bendishonnan kumpra sensia, sensia usan gas wak ku e e ánimo ta subi. Hasi e tradishon. Juist. Pero ki ki e meneer a bisa? Si. I un señora tambe ta bisa ke No, esun dje wei. Ke el a bisa promé? Esun promé ke esaki? No, el a bisa ku, el a bisa ku nan ta bin primintí nos kos. Juist. Anto einan nos ta. E responsabilidat, no. No, pero e tin rason. No, Rinas, wak, bo no por bin primintí mi de todo. Imposibel. Un ta wak nos ta biba. Ami tin 49 aña. Fin chikitu mi sa ku nan ta bin primintí mi wela de todo, anto nan no a kumpli ku nan lo primintimiento. Awor aki ku nos ta hende grandi, imposibel un hende ta bin primintí bo. Yena bo ka. Wak, temporada di elekshon, bo sa kuantu hende a aserká mi puntra mi si mi por kumpra pagatina pa nan. Si mi por yuda nan ku lechi di yu. Mi no por. So ora mi kumpra. Travis, igual mi meneer ta bisa nos e loke ta, e ta bisa nos loke ku ta pasa. Korekto. Anto abo ta bisando, abo ta Nos tin ku bisando lanta ku fe nos tin ku soño, sí, sí. anto stop di tuma e mangel dushi na e pasobra bo ta chup'é chup'é e ta kaba. Bo ta di eso. Pero mi ta Juist. mi ta kohe mi ta kohe un ehèmpel awor aki. Ja. Mi ta kohe un otro ehèmpel fi abo. Bo sa kuantu Ex-trahador den refineria a vota pa MFK. Bo sa dikon? Pasobra Charles nos minister Charles Cooper no a kampañá riba e kos, refineria tin plan, tin kiko, tin plan B, tin plan kiko. Anto kiko e tabata hasi? Bo sa cuando mi ta traha? Anto e Bo sa cuantu hende mi ta entrevistá? Bo sa cuantu hende no por ni sera un plan? Bo sa cuantu hende a bai Hulanda keri a kende op falso hoop? Bo sa cuantu hende a kai den droga pasobra nan no ta mira e toekomst? E primintimiento nei, pueblo mester cuminsa lanta fe soño anto. Nos ta bin un bek riba responsabilidad. Riba cabao debe ser di responsabilidad di Anto pueblo. kiko kiko ta e kos? Ami tambe no komo un siudadano mi ta para pafó mi ta bisa ey hende aki ta papia anto sek MFK tabata papia riba refineria hopi bo ta hopi bo sa mester sterk fuerte anto bo tambe ta bai nan tras komo hende. Anto, ki ta pasa ora bo Ta ta bai mesun kos ku e mucha dushi ku ta bin fluister den bo orea ta bai su Korekto, tras. anto ora ora bo ta bai su tras anto ora bo ta haña sla. Pero e sla ei Awor bo no ta siña den sla? No, Bo no pero no, siña? pero bo bo no ta siña nada pasobra konsekuensia. Pasobra awe MFK ta pará ku te un nos minister presidente a bisa ta bai papia nada di refineria. Bo no hèlma ta sabi Dato, kiko. dato, dato, dato informacion. Ate ki un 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 hende ta bisa Den temporada di kampaña, señor Charles Cooper a bisa den tres luna e ta habri refineria Isa. Ate konsegui, ate pueblo ta Ate un señora bisa un kowe tambe no Rinas? Si, ta un señora, bo por kopia berdad pero kada ken tin su mes don. Un señora Maria, Maria Luisa Viana. Dus, at. Wak, bo sa, na esta bo pueblo no comprende loke mi di splika aki, robes, no, no ta un atake kontra bo ni nada. Ta juist mi ke pa nos move bai mas dilanti. Kada kuater aña bo ta vota esun dia i despues gobierno ta dal bo skòp. Kaminda trabou Kòrsou a splika bo ku nos ta haña ku henter sistema di prosupuesto mester kambia. Dikon? Si di prosupuesto shonnan tur kos ta kuminsá kanda p'e siguiente aña. Si prosupuesto bai robes, einan bo ta mira kiko ei pasa. Nos a bisa na último nos a bisa den parlamento, Trabou pa Kòrsou ta haña ku mester bin kaminda ku ta konsultá pueblo despues elekshon ora di trata prosupuesto. Tur e ministernan tin sufisiente pòt Di nan tin un post, so nan ta e post tin. Nan tin un post ku nan por bai pueblo, bai media, buta tent den bario, papia, aserka hende, bisa nan, Dus esaki ta eduká nos e plan. pueblo. Sí, eduká e pueblo, pero mi ke men get Bai den kontakto, pueblo, bo sa nos tin pensá di e aña aki nos no por drecha kaya, boso no kompondé koe, pasobra nos bai invertí tur sèn den skol. Kon boso ta sinti e koe? Boso ta kere boso por wanta e buraku nan un aña mas? Kon laga pueblo bisa bo si, no, nos ta tin ta bisa bo tin bira kaos, no, no tin bira kaos, esei yama liderado, e na kere den bo to, ta bisa na vota pa bo to. Pa den e kuater aña ei e gobièrnu mes aserká e pueblo ku a vota p'e. Gobièrnu aserká pueblo. Bai seka pueblo, anto anto bai tur e buurtcentrumnan, toch? Bo tin bo a bo sa bo sa kiko dushi di nos pais ke ta organisa kaba. No a bisa por ehempel ku bo ke tende ku e auto, Ora bo nos ta por bai ta bo ta kere bai no wara. pasobra ku pueblo no sa e koki ta p'esei pueblo No, no por. pasobra e politikonan nunka no hasi e otro, no nos ke hasi e otro. Un ehempel, si bo ta tende ku e auto, no a bisa ku bo organisa nos pais ta. Ku bo ke bai tende ku nan di auto, pa kuminsá bo tin tur e e car dealernan, toch? Ku ta ku ta bende, por ehempel, manera Toyota, Hyundai, tur e markanan. E programa aki ta un programa di nos, pasobra nos nos por papia tur kos. Bon, nos mester nos a skohe un programa di nos tambe na bo radio preferí, nos por papia algun kuenta i no ken ta sponsor, no, no, ta nos mes ta sponsor nos mes. Bon? Nos mes ta Sí, invertí bon, den pero nos laga nos futuro. no bistra ku tur hende riba esaki. Bo bisa nos ki nos ta papia den e programa. Úniko hende ku bo bisa nos ta e radio mes. Bon, pero pa hende comprende, awor banda di esey bo tin e dealernan mas chikitu tambe manera Economic Auto Center ke esey nan ta bende segunda mano ke esey nan. Ma wak kon facil bo ta yega na tur cos di auto no. Banda di esey bo tin e racing teamnan di auto ku ta pusta auto, nan ta hasi auto show. Djadumingu tin show di Corvette ta kore riba Kòrsou. Ke meni wak kon facil bo ta yega, bo tin e teamnan di brommer, bo tin e teamnan di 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 komo ta bisa? Man len, stuurwiel kontra, pero wak un organisá nos pais ta, ta asina difísil si bo ta atendé ku e outo, bo mega na outo, mesun kos e pueblo ta partí, si ta ku e hende muhé bo ke atendé, tin esunnan ku ta empoderá hende muhé, tin tin seda, tin via iglesianan, tin tradunan, tur bo ta yega si ta ku e hende hòmber bo ta atendé, bo tin ku sa ki bo ta buta, si pa trèk hende hòmber, si ami sa ki tin ku buta, pero en todo kaso, bo ta haña, mi ke mustra ku nos pais no ta brua. Pero nos no ta hasi uso di e lokenan ku nos tin pa kambia e kustumbernan. Si bo ta keda goberná kada kuater aña di pueblo, bo responsabilidat ta no, no di bèl radio so reklamá. Bo responsabilidat ta no di pidi gobièrnu, sea kolektá firma, hasi pidi gobièrnu tin un tópiko ku nos ke papia ku bo. Nos tambe por hasi esei. Bo por manifestá, so nos leinan ta regla manifestashon, nada mas ku a kohe manifestashon, stigmatis'é manera ku ta kos negativo so ku ta bati kap, bati kibra kos, sera punda. Bo sa sa kuantu manifestashon bo a organisá den mi bida ku a bai bon? Te un mitá mas yòn, anto na grandi ki tambe, ke mi ke bisa, bo tin e libertat pa hasi un manifestashon, manifestashon pasivo, anto meskos ku tin manifestashon kultural ke eseinan, bo ta pidi bo òrdu na polis, na minister hustisia no ta ninga bo, bo ta nan ta guia bo kon kiko si por kiko no por, e kos ta bai masha nechi, anto si likor a gana shete bia rondó di fòrti te awe nada pa no hasi nada robé, no a miskuyu hende to, bo ya gobièrnu bai kasi. Bo sa e koe mi a bisa den un di mi entrevistanan, anto a puntra mi di nobo, Dus un manifestashon, pueblo lo por hasi manifestashon sin violensia? Sí, anto pa kolmo ta e lei ku nos di Trabou pa Kòrsou a tradusí na papiamentu, no? Te mayoria di bo bisa bo aki ku nan ta komprondé pasobra ta skibí na hulandes, pasobra e lei nos ta skirbié, nos a tradusié na papiamentu, anto nos a entreg'é tambe e ta na parlamentu, tur hende por hañ'é na bo idioma pa lesa Kiko por, kiko no por, ku e kosnan tin ku kana. Sí. Tuma, sí. Tin un, tin un hende ta bisa kinan, anto e ora ei kontinuashon di gobernashon no ta sirbi e ora ei. No, ei, bo, e, e palabranan, e mitonan ta loke ta hiba nos na perdishon, ta loke ta hiba tur gobièrnu na perdishon. Gobernashon ta kontinuashon. Mi ke pa un hende mustra mi den kua lei So ami no topa e un bia. Na unda ta skibi? Te esaki kon ta simpel. E gobernante orgániko ta bisa bo, si por ehèmpel Gabinete Pisas, Gabinete Regional ta tin un proyekto ku ta ta bon, el a duna resultado, nos ta sigui kuné. Pero sobra porkerianan nos no ta sigui ku nan. Anto es mas tambe si bo wak nos forma di di trese kos dilanti no ta manera partidonan ke ta imposibel ku ku ora bo vota pa bo ta wak ku mi di sigui ku loke nan ta bisa. Asina mes. Un saludo ta bai pa Mister Arthur. Arthur Nivelá felis anochi pa bo danki pa ta den sintonia. Renox Arthur ta puntra mi ta laga abo atende pasobra bo ta tiki mas sabí den e tereno ei pa duna e kontesta korekto. Kiko trabou ku Kòrsou ta pensa di hasi riba e tereno di arbeid? Di. Trabou. Bon ya, ta nos, ta nos, den, den mundu di negoshi, ta nos core business, no? Ke men e parti di trabou, loke nos ke tin dos parti, e parti di krea trabou, anto tin e leinan laboral ku mester revisá masha lihé mes, anto mi ta bisa mes, mes rosea tambe, esun ku ta pensa ku hende, ke e, tin e, tin e proposishon ku nan ta papia di, di liberá, nan ta bisa? Di habri e kompleto fi otro, no, e kos ta bai di e forma. Nos tin dos banda, bon. Pero e parti di krea trabou, nos a bisa diferente bia, anto Rinus Martinus a keda pone énfasis riba esaki, un di nan ta industrialisá agrikultura. Bon, ke meni no no ta tur kos bo tin ku planta, esei nos ta laga pa tur hende, pero industrialisá ki nos ke meni ta na masa ku intenshon pa pais, pero ku intenshon pa eksportá. Esei ta nifiká ta dos tres produkto bo ta skohe ku bo ta hasi, de sobrá kosnan Tur hende maki planta, bo ta bo ta maki. Esei ta nifiká e orita tambe ku na bo universidat di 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 pais bo mester duna formashon riba esaki. Anto den tur otro trayekto no di skol so, pero tambe e parti formashon ku nos keda atendé bou di SOAW ei ora nos ta bira mil un shen. Un otro oportunidat ku tin, nos a kansa di bisa e kos aki, no, mi tin ku kem'é, nos no ta kansa di bis'é, Mas mira cuanto caso tin den corte, tur a perde, nos a bay, nos a papia cu e propietario tambe na diferente ocasion, ta algo, e tereno di mal caminda Dios a duna nos un di dos, na nos Corsou tin un di dos oportunidad pa mehora su cosnan cu tin, caminda di amplio parti pa bin desaroyo di tur sistema cu kere, e cantidad di hende cu nos tin riba e pais aki awor aki, lo no yega, so lo no ta suficiente, so lo tin mester busca mas hende pa traha. Banda di esei, nos a bisa bo, nos a bini e proyecto di converti sushi den energia den combinacion cu Boneiru, Aruba, cu tur esei. Nos no sinta warda hende bai nos dilanti. Nos a splica bo e parti di offshore cu ta paga bon. Nos tin hendenan contacto mundial, esun cu ta reclama cu nos ta biaha, kla pará. Ta pasobra den pasado e polítiko tradishonal a keda sin ku e avion bai Nashon Uní bai atendé asuntu ei, anta awe ta bisa bo ku ta Hulanda par'é. Hulanda no para nada riba su so. El a par'é ku bendishon dje polítikonan di pasado ku no a lanta nan mes anto bai nan ko'i sinta anto bai den avion bai regla e asuntu ei. Pasobra awe no, no kere mi. Subi bo página ei Facebook, bo ta mira kon paisnan ta Priminti offshore nan ke pa bo bin seka nan. A wak kon Inglatera keda ku di dje regla ku tur e otro paisnan den Caribe ku ta kai boi dje. Ke men di nos tambe den Caribe nos ta tostoi tuma nos hasi ta nos no regle. Ke men di esei ta algu ku nos regle, nos keremi nos por regle, bo ta mira so offshore ta paga bon no, tende ki shona offshore ta paga hopi hopi lajan. Ke men di esei bo ta haña un nivel di bida mas altu, bo tin e parti kaminda ku teknologiko nan mi ku esei tene duru ratu ku e brekinan. Tin un hende ta Para wari, nos ta mi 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 kaba, mi mi di dune nan e parti teknológiko ku nos na Kòrsou no ta hasiendo uso di dje. Tur kaminda no ta chip nan ta traha aki, chip, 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 chip. Nan ta traha chip pa tur kos mester traha chip. Nos ta bon situá, stratégikamente bon situá riba mundu pa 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 invoer ku doorvoer ku uitvoer ku binnenvoer ku binnenvoer ku opvoer ku dalvoer. Anto bo ke bisa mi ku nos no tin un fabrika ku ta traha chip aki nan òf a lo menos traha un parti di chip pa pa manda pa nan sigui traha chip ke men ta ta trabou tòg? Anto ki dia nos ta buta e sentro? Anto mi no ta papia di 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 òf nan bisa di ki mi ta papia, mi ta papia di un sentro kaminda gobièrnu ta yuda sobre, mi no ke gobièrnu mete, so gobièrnu tin mal nòmber den metementu, laga sektor privá gui'é. Un sentro di entrepreneur. Ke men fero mi ta kana bin djaleu mi mester mira ke lugar straño, ki koy ta pa entrepreneurnan inverti. Anto bo ta mira laga sektor priva draai, gobièrnu ta dis a fasilita so. Anto bo ta mira e ora ei ku nos kuminsá wak mas dilanti ku nos nanishi. Asina mi por keda menshoná diferente kos mas ku ta krea trabou. Den esunnan ku nos a menshoná ei mi ta kòrda nos a kalkulá ku tur esei lo krea trabou te ku nos ta bai di mester hende, esei lo yuda baha, esei lo yuda kontribuí den fondo di SVB, esei lo yuda kontribuí den fondo di AOV, anto e manera ku a puntra ku nos ta bin ke lei pa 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 lei, nos ta yama e lei Jurendi Martina, paso bo tin ku kore trae bo penshun, saludo pa e meneer, ora e meneer ta nifiká ku e edat di penshun tambe por baha bèk. Anto e problema ei otro paisnan grandi tin e, pasobra nan ta full desaroyá kaba, ta pasobra nan mi keda subi edat di penshon, anto nos a laga nan bin aplik'é riba nos, kaminda nos no ta full desaroyá ainda, kaminda nos tin oportunidat pa desaroyá, ku juist nos por baha nos edat di penshon bèk. Pero otro bo mester tin un vishon hopi grandi, anto no esei so, bo mester tin fe tambe, loke hopi polítikonan ta karesé di dje, e fe, e pa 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 ta. E parti spiritualidat tambe pa bo kere ku di bèrdat ta ku bo ta mira unda bo ta bai i ku bo ta bai logra e partinan aki. Boso tin plan pa nos aki na Hulanda tambe por bin bek i aportá na nos pais? Nos tin mester bosnan. Pero bo boso no ta partisipá na e asuntu di e nan bai Hulanda nan studia aki nan ta kere nan. No no, kere mi no sa. Ora bo bai ei afó nan no ta Hulanda so bo bai, bo bai mas pais Ba mira kon por, ba mira kon por hasi kos na un manera diferente. Konosementu ku bo tin einanan, nos ke bo bin kuné tambe. Naturalmente ora bo bini, mi ta pidi bo un tiki pasenshi paso bo ta bin mira ku tin hende ta komprondé bo, tin hende ta ainda ta sinta piki meishi dilanti bo sa e e kon e type e laptop chikin chakan ala rosea dobi a konta te dies paso nan no tin eksperensha ku abo a pasa den. Pero kere mi nos tin mester bosando den plannan aki ora mi papia di sanger nobo ta bosnan nos ta referi na dje. Anto nos no bai skop yu hende ku a buta un fundeshi of ku di un manera hasi ku nos no bai skop nan no. Pasobra nan a bisa bosa e mi ta mi ta kuestiona e politikonan di pasado. Esnan ku a laga kos bai asina aki. Pasobra tin hende di edat ku ta kòmbersá ku mi no, nan ta bon na nan tino, pero ki ku kita nan doló, nan e ta un frustrashon ku un doló ku nunka, nunka gobièrnu no a skucha nan. Kemey komo organisashon, komo hende individual, nan tin bon idea, nan ta pensa manera nos, pero nunka a skucha nan, a trata nan manera, nan tin nada di bisa, mi a bira mandatario, mi ta teya nan, Mi ta kore ta p'esei awendia ora ku bo a yami por ehèmpel, mi ta bai ku un ehèmpel riba mi mes ta ku ehèmpel riba un, mi ta mira un pastor tambe ta hasi señor Curtis. E ta bai tur kaminda, tin kaminda ta manera huntu mishi pastor aki nan, pero shon nan ta di pueblo tòg, anto anto bo mester tur kaminda bo sa ki ta pasa den bo komunidat. Unda ta ke no hasi sera su kurpa den misa, tur e otro pastor di otro iglesianan tambe, ke boso ta kere nan tin ku hasi tur tur, mi ta respetá tur religion no, ke boso ke pa nan hasi no kita nan mes for dje realidat, nan tin ku sinta den misa so. Anto anto sera nan kurpa den un kama no ta bèrdat, no ta biba kina, ami tambe men komi ta bai tur kaminda, bo ta topa mi tin ora den mi kason kòrtiku, den mi slòf, pasobra mi ta un hende kowon manera bo mi kabes no a shusha nunka, mi ta kere yu hende por shush'é tampoko, ora ku mi ta na un aktividat ku mi ta representá bo, yo ami ta representabel bisti pasobra mi ta Bo representá ta bisti abo, adekuá. ku Bo no adekuá bo na no e ta bai momento. landa den Pero bo pa den bo si bo sa skopi. ke mi ta hasi show, kana na bachi tur kaminda un Juist. interesante, Kore den outo laga shofèr riba mi bai bini, gaña bo, gaña bo, gaña bo, gaña bo, gaña bo, anto ora na final bo ta koe rabia riba mi tambe. Anto e gobernante no argante ora bo mira Rinus Martina, ora bo mira Abigail Boulay, ora bo mira Jonathan Seymour ta bin dilanti, mira Bas Manuela, bo mira Michael Martens, bo mira Marlon Calmus, bo mira Roy ta bin dilanti, bo ta bo tin ku kompronde ku trabou pa Kòrsou, un señor Errol Gulu pará i nan fuerte. Bo tin ku komprondé ku trabou pa Kòrsou no ta biniendo pa haña, nos no ta siwega, nos ta biniendo pa haña máksimo na voto pa haña asientonan, pasobra pa nos por ehekutá e transformashon ku nos ta papia di dje, anto no estilo diktadura, Nos ta konsultá ku bo pueblo. Pasobra loke nos a siña atraves di tempu ta ku ora bo konsultá ku pueblo, ora bo laga pueblo sinti ku e ta partisipá, i ora e hende ta komprondé otro mas mihó, so bo ta sinti, ah, pero ora ku bo bisiña bisa bo, pero ta kla kens nan hasi, bo mes no bisa bisiña, pero bo bai e dia anochi ku nan a bisa ku nan a splika, pero nos tambe a bisa nan ku no ta te direkshon aki ta. Esei no ta bai den direkshon aki, pasobra nos a bisa nan ku no hasi A, no hasi C, pero B nos tur por biba kuné. Anto bo ta komprondé, ta bisa si e ta tuma tempu, si lag'é tuma tempu. Pasobra nos a habri e programa aki bisando ku violensha doméstiko tin hopi di haber ku komunikashon, tòg? Anto ora komunikashon ta e base. Anto, no a bisa bosan dikon e gobièrnu awor, mi ta bisa bosan dikon e gobièrnu djawoku ta bisa bosan di pueblo pa pueblo huntu ku pueblo no por kumpli ku e di pueblo pa pueblo huntu ku pueblo. Pasobra no ta nan lema. Ami sa unda nan a kohe lema ei. Na koe leme un kaminda internashonal, mi tin e koi den mi telefòn. Na koe djeinan bin ku nega mi, esta eseinan a imitá. Si bo mira awor aki, despues ku Abigail ta kabi splika siman ku a pasa ei, ku tene nos no por kere ku nos ta konsentrá riba turismo so. E minister di ekonomia a bin su tras, señor Cijntje, no tòg mi ta bisa ta bon. El a bisa ku si, nos no por konsentrá riba turismo so. Ke mende bo ta mira atrobe ku ku no ta koi loko nos ta papia, pero tin bia nos tin ku bis'é pa nan tambe haña kurashi. Bo ta komprendé tipo di kosnan aki ke mende atrobe tiki tiki bo ta mira. Anto e siman ku ta bin shonnan, otro siman ocho di desèmber nos tin wak ken tin prinsipio den parlamento. Pasobra ta bin a bini di sinku kambio den lei di topinkomen pa direktornan, kaminda shonnan e lei topinkomen, e minister. di Finansa, señor Silvania, no a logra yega na niun palabrashon. Tur e reunionnan ku ta tin ku e direktornan, nan no a logra haña otro na liña. E ta kohe su kosnan, hasi su kosnan ariba su mes. Anto riba dje e ta buska problema tambe. Pasobra el a manda kon nan awor prensa skibi ku e bala ta den skochi di presidente di parlamento ku ta di su mes partido. E ta atak'é dje forma ei, pasobra bia pasá kaba e ta tin e guera ta bisa ta parlamento a atendé, parlamento manda bis'é ta kita abo tin ku kontestá e preguntanan. Ke men e manera aki no ta komprondé polítika, no ta komprondé nada, ta riba su tur, anto e ta bisa tambe den su deklarashon na Korant Extra ku ta ta palabrashon di ku minister, minister di Reino ku ku ta minister di ma e ku van van knuffelen kende nan ku nan tene show minister bo no ta komprondé ku parlamento di Kòrsou no ta manda bira bisa minister di reino no anto nada no por pasa esei a pasa den kaso di Coco to ke mende bo no por bin awor ta buska bo presidente di parlamento ku ta mi presidente di parlamento tambe ku mi no ta permití bo trata asina anto e ta di bo partido anto bo te feite forma e bo ta mira ku no tin komunikashon den partido bo ta bin inventa guera kaminda pone ke pre si ta mi ta presidente lo mi yama lo yu reunion ocho di diciembre lo mi yama otro aña anto ke ke minister ta bin kuné bin chantagia e ta bisa si parlamento pasa e lei ei 30 aña nan 12.5% parlamentarionan nan 25% awor mi tin wak den prinsipio Pasobra e 25% bo no ta kumpra nos ku 25%, nos tin un aña i piku, dos aña ta bai sin dje kaba, si dos aña mi tin ta bai sin dje kaba, mi por bai un aña mas sin dje, pa bo komprondé mi bon. Pero no kere ku dia ocho nos ta kore vota pro kowon paso nos ke haya 25% no pa duna pueblo su 12%. E preshon ku sindikatonan tin riba bo, deal kuné, abo ku señor Pisas, atendé kuné, te mende nos no a lesa ainda. Awe m'a komprondé ku ta subi riba e sistema di parlamento òf si no mañan e ta subi e sistema di parlamento pa nos mira ki ta e kambionan ku el a manda, anto pa nos wak si ta un kos ku nos por haña korekto si òf no. Pasobra kiko ta e kriki tras dje lei topinkomstenshonan? Hulanda ta usa ku direktornan ta kobra hopi, kiko? Kinan ta hasi? Pone nos kontra otro pa nos mes kaba atrobe, ku tur rèspèt, Buta e pretu bringa e pretu. Oshonan ku tin ku tin un mondi no ku tin dos tres pali bringa mos aden. Bo ta rosa henter e mondi of bo ta bai drenta atende ke pali ke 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 mata nan e bringa mos. Bo ta bai atende ke mata nan e bringa mos to. Ale koi ta pasando de kos di top en Compson. Ta dos te tres nan ta ku tin salarios exagerado. Bo tin ku atende ku nan. Bo no tin ku atende ku tur. Trabou bo Kòrsou a puntra Ken a hasi un kalkulashon òf un balotashon, un instansia privá, un kos pa hasié pa nos mira kiko di bèrdat un direktor tin mag di gana? Pasobra si bo pag'é ku e kèns, no, bo sa ki ta bai pasa, bo no kere, bo a bisa kòke un bia, pero tin instanshanan serio, independiente ku tambe traha rapòrt riba e kòke. Nan a bisa E lei no ta mishi ku e direktornan so. Si ta e direktornan so bo ke mishi kuné, mishi ku e dos te tres ku tin kos di mas anto atendé. Pero e lei aki ta mishi ku direktor i tur sobrá ku ta bin abou. Ke mende ki ta pasa, bo ta bai haña bo ku e direktornan i tur ta bai kita bai, so nan tur kere mes eksperensia ku nan tin ta haña otro trabou na otro pais, esun a bai nan tur su salario ta bai ba, ke mi a skucha bon ta loke señor Knops a bisa ta pasando ke ta bai ba tur hende su nivel di bida ku 10% manera e paisnan den Caribe. Bo sa bai wak e paisnan den Caribe kon nan ta biba shonnan ta yalurs na am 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 señor Knops ta ta pero awo e mensahe ta ku ami ta bai ipko toh bai ipko bai bai papiamentu pa bo toh nan no ke mira señor Knops yun manera den politica nunka mai su bida na Hulanda shonnan e politico hulandesnan ta bisa mi Anto bo sa sa kiko ta otro palabrashon ku ta tin na Ipko? Esei mester bin dilanti. No e papiamentu so ku nos a papia. Un dje kosnan ku a bin dilanti ta e politikonan hulandes di Tweede Kamer a bisa nos no, sòru no pa nunka mas yun minister bin sera yun deal ai ariba sin tin aprobashon di Parlamento di Kòrsou. Pasobra nan a kere ku tur e kosnan ku a tuma lugá ku Che, ku Fis, ku Chekwe, ku Koho, ku Koho riba, Koho abou, nan a kere ku tur loke a parlamento, loke a ta wòrdu a bisa ku parlamento un ta sa nada nada, un ta tin nada nada ku parlamento ta di akuerdo. Kebei nos ta bai hasi mesun fout, si bai ta bai hasi kore riba su mes. Ku señor Roman Knuffelen a domin bisa no 12% punto sinku 25% ora nos lesa pasobra kere mi, boso a sa ki ta bai pasa, e direktornan ta bai Tur hende ku ta traha nan ta bai, Señora, bo yu no ku ta traha no na un dje lugá ne awor-aki no, ku Elektra, buska bai. Tur e konan, so nan, e tambe ta bai, e tambe ta bai. Pasobra nan mishi ku salaris tambe, tur hende nan tin mishi kuné. Anto boso a sa ki ta pasa? No kere ame trobe. Ekspertonan den materia ya kaba hasi análisis kaba. Ta ta otro sistema di e sterf-uit-constructie pa mata nos, pasobra. Dado momento tur nos hendenan ku konosementu ta bai, nan ta yama e koi brain drain na ingles, pasobra nan no ta bai traha pa miserabel si nan ta haña oferta di otro pais nan ta tuma nan mesora. E loke tin pasa ta un kantidat di stazjèr makamba ta bai drenta bin traha akinan, un kantidat di consultant makamba ke bai. Bo sa kiko ta bai pasa ora e sèn ku ami ta paga Aqualectra fin luna kuné, ora mi kere ku ta bai den dividendo. Pasobra Aqualectra tin e derecho, mi ta kohe ehèmpel riba Aqualectra, ta un kompania ku ta move hopi bon, pero nan ta luchando di mes pa baha e gastu altu ei. Pero e ta un dje ehèmpel awor, sa kompania di tur e NV-nan, ke fundashonnan di gobièrnu ku ta kai bo dje. Bo ta paga bo sèn fin luna na Aqualectra, ki ta pasa? Fin di aña, ora 12 luna a pasa, gobièrnu den su presupuesto ta haña dividendo di Aqualectra. Pero awor aki bo sa ki ta pasa, e dividendo ei ta bai baha. Ke men di gobièrnu ta bai haña mas sèn pa invertí den enseñansa, salú ku tur esei. Pasobra e tin ku paga consultant, ke men di nan ta krea un rònchi ke sèn ta bai Hulanda. So e consultant nan ta di Hulanda nan ta bin. Anto nan ta manda tur e stazjèrnan ei bin traha aki nan. Anto e sèn ta bai Hulanda, so nan ta gast'é na Hulanda. Ta loke a tuma lugá kaba ta ripitishon di historia di tur bia ku Hulanda manda sèn. Dòkter un ehèmpel klave, shonnan. E 40 miyon ku a bin poko dia i ku bek nan di yo bo lei ora pidi mas. Esaki ta bin di Hulanda, ta draai den kompanianan di Hulanda bai bek Hulanda. P'esei nan manda hende kas di Kòrsou. Ta manda ta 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 kuantu mas mi di ku papia pa konsientisá nos hendenan riba e kosnan aki. Ku e no bin chantagiá djes no kere mes ku djis paña bo voto trabou pa Kòrsou ta bai bisa no nan mi pidi vota pro p'e nan e 12,5% pa nan vota pa trabou pa Kòrsou. Nos no ta funshoná asina pasobra nos sa ku e resultado final Bo ta haña bo 12,5%, nos ta haña nos 25%, nos e hopi di bo sa no bai kas pa consulta ni makamba bin tra, anto paga nan, anto nan lo manda abo por ta bo haña un chèns, bo sa kon? Via uitzendbureau. Imagina bo aki bo tin un salaris di 3 mil, 4 mil elo, uitzendbureau ta pega bo banda minimum loon. Stel bo body, kon ta? Awor, meneer Silvania tin su saus ku nan. Anto hopi hende den komunidat, kon asina e kos ta, tin miedu di tipo di sausnan. Ami no, ami tende. Bo ta kere ku ta esei ta e kos ku ta buta ku hopi hende no ke lanta. So, Ata nos ta bis'é aki, yen mi a sigui bis'é den pero parlamento, esnan, den prensa esnan tambe. ku ta supos di pag'é, su e tin un lider, to? E tin un Korekto. lider. E lider no por, so kon, sí. No ta tur hende nan yama lider ta lider, si no. Korekto. Okay. Guys, Shector Abati, kiko nos ta bai kambia e kos, pasobra ya nos a krese, nos sa kiko nos ta para p'e i nos sa ku nos por influenshá Kòrsou positivamente. E solushon no abi, mi bisa e solushon, mi bisa e solushon den kòrtiku, den kòrtiku. Bon, e solushon ta hopi fásil, anto politikamente asina bo ta hasié. E lei aki di 18,5%, minister presidente por firma langs besluit kab'é. Banda di esei, loke Vice Presidente mester hasi ta bin Parlamento bisa su djestresnan, Bosan ta sostené mi? Nan ta vota pro, bisa si, nos ta sostené bo, anto e ta firma e e e e laat nos ku sosten di Parlamento. Otro ta ke ta bisa mi ta manda kambia e lei, so Parlamento por kambia lei. Nan ta bisa den e lei ta e fecha ku ta kambia, nan a bisa bosan mas si e kaba eigenlijk. Bo yu e den Parlamento e nan sa bon bon ku mas si e kaba, ma duna nan ta nan di miedu di bin kuné. Bon, pero ta como ta cambia e fecha, pone e consehonan esei na cerca mas e coi fei oi luna di april. Bon, anto duna nan no cambia. Ora bo mester minister president men, ta parlamento dicidi cu nos ta cambia e coki, anto cla. Bo comprende? Anto ora e e asunto ei a caba. Cambia e solucion ta facil. Dos solucion ei tin, anto ora ei nada mas e ora 12,5 a caba. Anto ora bo ta laga Dos tres luna despues bo ta bisa Hulanda tende, Kuantu aña bosan a dura pa traha bosan topinkomsten? Nan a dura dies aña. Anto e ora ei nos ta bisa nan, Oke, nos mester dies aña, pero ya ku nos ten nan, nos ta bai atendé si, pero nos tempo komo pais, na realidat di nos pais. Manera Aruba a hasi, Aruba a atendé na realidat di su pais, Anto Aruba, Hulanda tin ku chup'el a beko e di aanwijzing, e minister a bin, e pasobra Hulanda a bisa e minister presidente di Aruba bai seka ku parlamento bai bisa nan kambia lei. Diku na nos sistema demokratiko ta funciona ku parlamento traha koi pa e señor ta tens, parlamento manda e kas no. Bo komprende ke mende ta mesun kos aki na nos mester hasi ke mende Aruba hasta si el ki falta nos ku nos no por bira hasi nos kos. Pasobra atrobe ta bin un hende wambamba nos ta kore no un minister Un señor Javier Silvania bin subi Kenene batié, bisa e si ta paga restitutie. Shonan, señor Kenene, Kenneth Gijsbertha no, tambe por a paga restitutie si no ta tin pandemia. Pasobra si sa si si ta Javier Silvania ta den pandemia, e tampoco por paga restitutie. Semper tur hende cobra restitutie, to? Tambe no bin haci manera ta un cos extra bo ta haciendo, ta un deber cu semper a tuma lugar. Anto yu Kòrsou ta mira sèn bleze lubidá. Ta p'e konai boso ta vota pa hende robes. Ta p'e konai boso a manera bisa bèrdat ta vota pa kos primintí anto lubidá. Anto na final bo ta bin yora malai bin bisa sí pero nan di nan ta yuda nos, nan ta yuda nos. Bo konosé hende ku bo vota p'ei? Bo sa ken e ta? Ta doshen voto so Silvania haña. Anto ta anto ainda no ta publiká bo lei di OZB. Si di bèrdat e ke yuda bo, e lei OZB a pasa promé ku el a pensa di drenta polítika, kaminda señor Cooper ku señor Pisas a vota pro. Atrobe desèmber ta yegando bo kaminda di bo sa ki di pasa, bo tin paga karu atrobe pa un kos ku esta ser, Sociaal Economische Raad a traha un rapòrt riba dje, splika duidelik ku tende e koi ta un lei inhustu, el a splika ku bo tin ku dun'é nan e alivio ban den realidat, pero e lei ta jardin pa bin ku tende. Ador mi bisa bosan, e minister aki tambe ta sigui jardin, ta menko tal para cual dos flor, dos tal para cual menko, mesun sur sur sur. Bon, anto bo ta mira con nan ta haciendo. Banda di e ley di OZB, cu mester worde publica, e 12.5% ta mester nabe masha dia, pasobra e guera na Rusia un caba, toch? Ke mende ta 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 lubida, nos ta lubida e trayecto di a bin pandemia tur hende a entrega. Despues un par di hende so a entrega, masha dia e 20% tur hende a kita for dje, ta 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 Ambtenarnan so a keda duna. Awor despues a bin un guera ku a boltu e henter mundu 180 grado, ora ku tur pais ta duna e nan sèn awor pasobra kon nan a bira karu no pasobra nos ta choka bo, choka bo, choka bo, anto e hòmber ta bisa bo ta resistí. Ta un último kos, e belasting di sushi, e sèn ku nan ke kobra via kolèkta pa duna Selikor, si bo minister di finansa stima bo, E ta draai e 35 florin a hasié dies florin bek. Ta dies, binti to? E ta hasié binti florin bek o diesinku mes. Bo sa sa dikon e lo draai e bek? Pasobra den pasado e motibu ku a subi e sèn ei ta pasobra un grupitu, un grupitu di hende so ta paga, anto ora ei no tabata kobra manera mester ta. Anto ora e sèn no tabata yega, anto pa kolmo bira resulta ku a kolektra via gobièrnu tabata hasié pa pa Selikor tampoko. Bon, ke men ta pesey e a a a subi esei ke men ta mal maneho di gobièrnunan a buta ku a subi e di binti bai 35. Awor aki ke minister a buta ultimatum, mi ta esei ta algu bon no, mi ta bisa ora un kos ta bon. Anko a buta ultimatum ku tur e bai paga, bo tin ku mand'é bèk binti ocho sinku florin. Pasobra si awor si bo tin buta tur e paga no tin motibu mas ke tin ku keda 35, pero no, e ta sabí no. El a hunga sabí bisa bo el a kobra impuesto fo'i tur hende, Cual ta bon, su trabao por sou tambe nos ta pisa otro mas, nos ta bin cobra tur hende impuesto. Bon, anto ki ta pasa e ora ei? El a mira awor ke koito ei malo, un bia, pero koito e no por sigui hacié, e ta contando awor ke sèn di OZB ke no ta duna bo bek ei pa pa e tapa un buraco ku el a gaña bo, un aròl ke el a cobra tur hende, anto ku no tin mas caminda pa chica saca sèn minister. Bo a comprende? Anto e sa esei tambe mescos ku bo sa, anto su conseheronan tambe sa. Ta p'esei e no ta na WOZB, ta pasobra e sa ku el a hunga ròl musa p'e. Ke si por sinko, musa Minister President. Ke si por sinko, pero awor ta resultá ku Minister President ku no ta hole mas leu ku su nanishi, ku no a mira ku e hòmber a bin blind un rato bon interesante, pero awor ta bin resultá ku hey, e no por bai OZB, pasobra e sènnan ku el a gaña hunga ròl bisa nan a kobra tur e no por. Anto e sèn di shushi tambe ei, e tin ku bai, e no por bai pasobra e ta buska un manera di chika sèn. Si bo ta honesto ku bo pueblo, si bo tin kobra tur hende, pasobra e dikon a yega na binti florin bia pasá, pasobra e kalkulashon ta ta ku e binti florin ei lo yega pa e hiba. Anto si e otro hende paga, shon awa, si shen bia dos ta doshen, pero binti hende so ta paga dos ta kuarenta, si awor aki tur shen hende bo tin kobra bo ta e doshen to, pero pa ke preis mester bira keda 35 florin? Shonal, lanta fo'i soño shonal, ya sa prononcia alwe, si wer ta traha ku bo sa, wer ta traha ku mi tambe, lanta fo'i soño. Yes, esei tabata nos bon deseonan pa bosnan e siman ku ta bini aki. Nos no ta warda 31 di december pa prome januari desea bo nada, no, nos ta desea bo tur siman un siman fructífero, un siman positivo pa bo bai p'e, ban p'e pa nos yega. Shunan, pasá e shete, nos a yega nos final. Danki, sí, danki ku bosan a kompañá mi, kompañá nos awenochi. Danki ku nos tur a bira un poko mas sabí ku ora e programa aki. Bosan a tene oe ta usa e slogan ei maña leuk. Nos a kuminsá kuné. Bo ta bira un tiki mas sabí, e ta bisa den nos introdukshon tambe ku bo tabata ayera. Guys, thank you pa kompañá nos. Kuida bosan mes. Renox, tuma un tiki honing, bebe awa. Anto esaki tabata tur kos awenochi di parti Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko. Shut nos up. Papa, ki serie, no?